Se matin, mo koz avek zot lor In His Sight. Nou tou dir devan ta fas. Amen. Devan ta fas. E kan nou dir tousala, biensir, nou dir tou seki nou dir, se avek boukou dimilite. E zordi, ena kiksoz ki mo dir tou sinpleman akoz mo bizin dir li, parski mo kone kouma enn legliz li roule, li roul parey kouma enn lakaz roule. Zot avek mwa la? Enn lakaz, li roul parey kouma enn zanfan dan lakaz, ariv enn moman, li koumans mirmire, "Mama, mama, manze la pa bon, mem manze, mem manze. Ma, donn mwa kas, mo aste manze deor." Kan li al deor, li gagn diare, la li regal, li pe dir, "Mo mama, to manze inn pli bon." Be legliz osi parey. Kan ena bann dimoun ki kontan dans, danse, telman dan nou pei, nou dans sega, sega se enn nou kiltir, sa, folklorik. Ena dimoun, reggae, seggae, mo pa kone ki zot danse ankor. Me dan legliz osi parey, ena boukou de danser, dansez. Pa zot, akoz zot la. Bann ki pa la. Amen. Alor, se ariv sa. Lerla kan gagn problem, lerla, biensir, nou galoupe, nou retourn legliz. Me nou bizin pa fer sa bann zafer la, mo krwar nou mature, nou intelizan, nespa? Devan sa fas, in his sight. Right? Touzour, mo ti dir sa dan lepase, ena boukou zafer ki paret bien, bon devan nou lizie, ki pa neseserman bon devan lizie Bondie. E nou bizin pran swin, vey sa bien, et tre atantif ki nou mars devan lafas de Die, nespa? E sa ti ariv sa dan Actes des Apôtres, le gran apot Paul, ki'nn ekrir deux tiers du Nouveau Testament. Tann sa bien, li'nn ekrir deux tiers du Nouveau Testament. E li pe al fer lamision mem la, li pa ti pe al fer travay di diab la. Zot ankor rapel sa? Li pe al a Troas. Li ti pe al pres laparol de Die. Labib dir nou, le Saint-Esprit finn anpes li. Li dir, par enn deziem plas, le Saint-Esprit reanpes li ziska ki li gagn enn vizion, enn om de la Macedoine pe apel li, pe dir zot, "Vinn ed mwa." Lerla zot dir, zot konklir ki le Saint-Esprit pe diriz zot dan la Macedoine. Tousala, li ti bon dan so lizie, pe fer travay Bondie mem la. E zordi zour, boukou zafer arive o non de travay Bondie. Li montre zot kouma diab la pa travay zis dan Moris, travay antie lemond. Enn paster pe rakont mwa so mizer, dir mwa enn zour, dan legliz kote, e enn gran, ena bann fri, ena bann dimoun ki ena bann, nou pa pe koz bann zafer tipti, zot ena enn fri. Toultan nou dir, nou konn enn zar par so fri. Koze, tou dimoun kapav koze. Montre, Labib dir nou, "Montre mwa to zev, mo montre twa mo fri." Vre pa vre? Alor, li tre inportan. Sakenn ena enn lekol, li ti vinn la, li ti prese David Sagadevan. E nou al vizit lekol la, enn lekol primer, gouvernman pe asosie ansam avek li. Kifer, fode krwar enn bon zafer. 360 zanfan, pran maternel, pe monte, pe ed zot, pe enn gran travay. E rakont mwa enn zour enn kikenn pe vinn fer lanons. Amen. E dayer, apartir de sa, kan mo'nn tann sa, mo'nn fini prepare pou gard enn fizi spiritiel. Alor, sa boug la pe fer lanons, kouma li abitie fer tou le semenn. E kan li rant dan lanons, li dir, "Ok, zordi mo pe ale inform zot legliz, mwa ek mo fami, mo pe kit legliz, nou pe ale." Li kit poz mikro, li sorti dan legliz, li ale. E Bondie inn dir li fer sa. Li krwar, right? E pou vous dire kouma bann diab travay, biensir, enn group dimoun inn swiv li ankor ladan, me tou sa bann dimoun la, fwaye kase, malad, enn malediksion desann lor zot. Zot sezi mwa ki mo pe rod dir, parski kifer, se le diab. Alor, parski ena dimoun krwar Bondie, me kan se pa Bondie, Bondie enn Bondie an ord, Bondie touzour, mo'nn explik zot sa, li mars dapre so parol, ena enn prinsip ki Bondie li travay. Amen. Me malerezman, bann dimoun ki an vwa de devlopman, ena bann dimoun ki, mo pa kone mwa, hein, bebe spiritiel, zot panse Bondie pe dir, kan pa Bondie pe dir, e zot ekout lavwa di diab. Alor, nou trouv sa pasaz inportan, kouma li inportan nou regard devan lafas de Die. Nou tourn Labib dan 1 Rois, le chapitre 11, le verset 1 à 13. 1 Rois, le chapitre 11, le verset 1 à 13. Alezi, mo ti a voudre zot kapav lir sa ansam avek mwa. Les nou partisipe ansam. Zot dakor la? Vreman, si mo kapav santi zot paret tre, tre anform. Le roi Salomon aima beaucoup de femmes étrangères. Zot ena kikenn akote de zot, dir li pa mwa sa. Mo kone ki bann sin pe panse, parski mo ti koz sa dan enn reynion vandredi, paster Sudi pe diskite avek mwa lor la, li dir, "Non," li dir, "lerwa." Mwa, mo pou sanze, mo pou apel li larenn Salomine. Parski kan tou seki aplik, bon, boukou verse pa dir lefrer, me li aplik. Oh, me leser osi ladan, me sa osi leser ladan. Sa, sete enn kontex, lerwa ti kontan boukou fam etranze, me enn larenn, li, li ti kontan boukou zom. Ruth, la fille de Pharaon, de Moabite, ale nou lir, de Ammonite, boukou it, koumsa, akoz sa, li gagn sa bann viris it la. Des Édomites, des Sidoniennes, des Héthiennes, appartenant aux nations, ale, ekout sa bien, enn tre zoli pasaz ladan, enn gran revelasion. Dont l'Éternel avait dit aux enfants d'Israël, vous n'irez point chez elles, elles ne viendront point chez vous. Ou pa al ver sa bann zafer la, e sa bann kiksoz la si pa vinn ver nou. Dakor? Nou lev nou lame, nou fer enn lapriyer. Nou dir, Segner, mersi. Ed mwa, donn mwa lagras ki mo pa al ver nanye ki pa vinn de twa. E mo priye si, Segner, tou kiksoz ki kapav enn problem, ki li pa vinn ver mwa osi, Segner. Bizin priye sa lapriyer la. Amen. Enn zafer vinn ver nou, li kapav enn problem. Parfwa, priye, priye, priye pou gagn loto. Se zour nou gagn sa loto la, samem zour nou retrograde. Hein, hein? Vre pa vre? Alors, elles tourneraient certainement vos cœurs du côté de leurs dieux. Ce fut à ces nations que s'attacha Salomon, entraîné par l'amour. Verset 3. Il eut 700 princesses pour femmes. Enn zour, mo pou dimann Salomon, kouma to'nn fer, Salomon? Enn la, nou pe bizin boukou lonksion e lagras. Kouma to'nn fer sa, Salomon? 300 concubines. Et ses femmes, vedir an tou, si nou kont sa, 700 plis 300, et cetera, 1000 fam. E dan enn an, ena zis 365 zour. Et ses femmes détournèrent son cœur. Wi, Labib la, mwa pa ena nanye apar Labib la, se dan Labib. Zot ena dan zot Labib la? Right, alor, atansion zot trouv pena Labib. Verset 4. À l'époque de la vieillesse de Salomon, ses femmes, mem li dan vie la, hein, li dan tonbe, right? Gagn pli, anfin, lezot zafer tou. Ses femmes s'inclinèrent son cœur vers d'autres dieux, et son cœur ne fut point entier à l'Éternel. Get bien la. Son cœur ne fut point entier, pardon, à l'Éternel, son Dieu, comme l'avait été le cœur de David, son père. Soulign sa dan zot Labib. Amen. Nou pou get bann pwin enn ti moman. Salomon alla après Astarté, divinité des Sidoniens, et après Milcom, l'abomination des Ammonites. Et Salomon fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Il ne suivit point pleinement l'Éternel comme David. E rapel bien la, moman la. Get sa, li bon, li inportan kan nou tann laparol, les sa desinn enn zimaz dan nou panse pou nou gagn konpran ki'nn pase dan sa moman la. La nou gagn plis de revelasion, nespa? Nou get sa an angle, enn ti kou sa verse la, silvouple, verse 11, verse 6. Li dir, Solomon did evil, okay, in the sight of the Lord. Le tit de sa mesaz la, se In His Sight, devan sa fas. Li'nn fer move, bann zafer ki pa bon devan lizie de Leternel. E li pa'nn finn swiv le Seigneur pleinement, an franse li dir sa, kouma so papa. Bondie pe koz, Leternel koz avek enn boug ki vivan, konsernan enn boug ki'nn deza mor. E konstaman Bondie konpar li avek so papa David. Dakor? Li vivan, li'nn depler a Die, tandi ki David n'est pas là, me konstaman seki David ti ete pe koz touzour pou li. Verse 7, allez-y, nou lir mintnan ziska verse 13. Alors Salomon bâtit sur la montagne qui est en face de Jérusalem un haut lieu pour Kemosh, l'abomination de Moab, pour Moloch, l'abomination des fils d'Ammon. Il fit ainsi pour toutes ses femmes étrangères qui offraient des parfums et des sacrifices à leurs dieux. L'Éternel fut irrité contre Salomon parce qu'il avait détourné son cœur de l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui lui était apparu deux fois. Nou li dir de fwa. Ena bann pwin inportan, mo retourn ver la dan kelke instan. Nou regard sa an angle ankor enn fwa, tre zoli pasaz. Li dir, "So the Lord became angry with Solomon. Tre, tre serye sa, enn dimoun ankoler, ou apre so koler pase, vre pa vre? Ouswa ou mem ou kapav fer koler. Me nou pe koz Leternel ankoler avek Salomon. Akoz so leker finn detourne avek Die, e li dir sa ankor enn fwa, ki'nn paret avek li de fwa. E tou detay dan Labib li inportan. Pena okenn virgil, pena okenn mo tro anplis e pou nanye ditou. Ena enn rezon ki fer sa parol la laba. Verset 10, il lui avait à cet égard défendu d'aller après d'autres dieux, mais Salomon n'observa point les ordres de l'Éternel. Et l'Éternel dit à Salomon, puisque tu as agi de la sorte et que tu n'as point observé mon alliance et mes lois que je t'avais prescrites, je déchirerai le royaume de dessus toi et je le donnerai à ton serviteur. Verset 12. Seulement, je ne le ferai point pendant ta vie. Akoz, pa akoz li la, hein? À cause de David, ton père. C'est de la main de ton fils. Enn ti parantez an mem tan, ankor enn fwa. Get bien la. A sa stad la, la, so garson, li inosan. Se papa ki'nn fane la, ki pe pese, idolat, detourn de Die. Me regard Die dir, akoz David, to epargne la, me selman sa zizman, sa malediksion la pou tom lor to zanfan. Se enn zafer tre, tre serye sa. Nou lamars avek Bondie, li tre inportan. Lavenir de nou zanfan, de nou fami depann lor nou. Zot kone sa? E vwala seki finn arive. C'est de la main de ton fils, pourtant un garçon innocent, je l'arracherai. A sa stad la. Je n'arracherai cependant pas tout le royaume, je laisserai une tribu à ton fils à cause de David. E kan zot etidie sa, se dan ninport ki bann gadget elektronik, highlight li, ou dan lot Labib, soulign li, pou nou gagn revelasion. Mon serviteur, à cause de Jérusalem que j'ai choisi. Se enn liv ki fer nou bizin gagn boukou, boukou per, kan vreman si nou konpran ki Bondie pe dir ladan. Tre inportan. Mo finn dir sa. Seki nou kontan plis ki Bondie, li pou tourn nou leker de Die. Sa sapit ki nou fek lir la, Labib dir nou, Salomon aima beaucoup de femmes étrangères. Pa zis sa. Ena boukou zafer ki Bondie donn nou, si li pran plas Bondie dan nou lavi, li pou tourn nou leker kont Die to ou tar. Zot la mem la? Pa zis fam kapav tourn nou leker kont Bondie. Pa zis zom. Tou kiksoz. Dayer, idolatri. Wi, parfwa nou, kan kretien, nou tann parl idolatri, nou trouv zis, kouma dir, enn stati, ouswa enn stati, enn kiksoz fe de min de lom. Me idolatri, se pa sa. Idolatri, se tou seki nou adore, ki pli inportan ki le Die reel dan nou lavi. Se sa, idolatri. Ou kone, ena bann dimoun ki Labib dir sa dan 1 Samuel 15, 22, kan li pe koz avek lerwa Saül finn pese, li dir, "Lobeisans vo plis ki sakrifis." E apre, li dir, la dezobeisans, la rebelion, li kouma dir, la sorselri. E stubbornness, stubbornness, li koz tetu. Kan ena dimoun ador zot prop lopinion, zot lopinion kapav vinn enn idolat. Li koumsa sa zafer la. Ena dimoun dir ou lemond kare. Mem ou explik li, mem ou fer li konpran, li dir ou lemond kare. Apel la tetu, tête de mule. Amen. Zot la avek mwa la? Labib koz dezobeisans, koz rebelion, koz tetu. Biensir, tetu dan bann bon zafer. Me bann zafer ninport, negatif, non. E dayer, meyer zafer, se et ouver toultan. Ena enn parol ki dir, donn benefis de dout. Parski zot tou pou dakor avek mwa, seki inpe dan laz la, ki ena plis ki 20 an. Konbien parmi zot ena plis ki 20 an? Pa gagn traka, zot, mwa pou dir zot, zot laz. Tre bien. Bann seki ena plis 20 an, zot pou dakor avek mwa, zot pou dir mwa, wi, Bishop, ki ena kiksoz ki mo ti pe fer a laz de 20 an, zordi mo la realize se ena boukou erer ladan. E li pou kontign koumsa mem. Seki nou panse ti bon a 30 an, kan nou pou gagn 50 an, dir, "E, get sa, hein? E sa marse, sa korek sa, sa bon sa." Vre pa vre? Parski ena enn zafer ki apel matirite. Nou al konpran linportans sertenn kiksoz e dekouver sertenn kiksoz a sertenn laz. E pa bliye, mo pres enn zoli mesaz la, mo dir, laz fer nou vinn saz. Aprann sa par ker, nespa? Alor, pena okenn sousi, konpran bien la, se pa rant dan enn lot zone, koumadir nou vinn iresponsab, indiferan. Non, kan Bondie donn nou enn zafer, nou bizin apresie li. Nou bizin pran swin de li, nou bizin et fidel ladan, nespa? Me selman, ena enn finn lign ant nou apresie seki Bondie donn nou e finalman atase ou pli kontan sa kiksoz ki Bondie finn donn nou la. Ena enn diferans ant le de. Kouma ou konn sa? E dan tou seki nou dir, personn pa bizin ziz nou, nou bizin ziz noumem, nou bizin debout devan enn mirwar, bizin koz avek nou, dir, kot twa to ete, koz ar oumem. Fer enn evaliasion, ki nivo mo ete e kouma ou konn sa? Sinp. Nou konn ladiferans kan enn kiksoz li perdi, li kase, eski nou lazwa li perdi? Ena dimoun perdi sali de zot lam akoz kiksoz, ou kone, an? Akoz kiksoz. Ayo, bishop, mo'nn perdi mo loto. Ayo, mo krwar mo pe aret vinn legliz, mwa. Akoz enn loto, aret vinn legliz? Zot avek mwa? Nimero 1, ou pa ti deza ena li. Ou ti pe marse. Non, ou pa ti pe marse. Ou ti lor ou vant. Apre ou mars kat pat. Apre ou mars de pat. Apre ou marse. Mezami, ou pa ne avek enn loto. Konbien parmi zot, kan zot ne dan maternite, enn loto to'nn vinn ansam? Me aster, kwa? Mo redir, bizin pran swin de li, nou apresie, mersi Papa, nou donn twa laglwar. Me, gloire à Dieu. Li la, li pa la. E, korek, mo sali de mo lam, li pa depann lor kiksoz. Dayer, Lesegner dir nou sa. Ki servi enn dimoun gagn lemond si li perdi le salut de so lam? Zot dakor avek mwa? E dayer, mo dir felisitasion, bravo bann ser, mo koz bann ser, mo kone ena isi, ena zot misie pa konn Lesegner, et cetera. Me zot pe manz ar li, hein? Zot avek mwa la, e bravo, tap enn lame pou sa bann ser la. Pe dir, non, bolom, mo kontan twa, to mo mari, me, anfin, zot mari, me mo le dir twa, Bondie li avan. Bravo. Biensir, ena bann zom osi, mo kone ki la, me zot misie, zot madam pa vinn legliz, et cetera. E ena enn sertenn persekision. Dir, non, bonn fam, to mo fam, wi, mo kontan twa, me Die li avan tou dan mo lavi. E sa, se tre inportan. Parski le sali de nou lam, li bizin pli inportan ninport ki sa. Gloire à Dieu pou sa zoli, bann zoli lasenn diaman ki mo trouve pe glitter se matin la. Super, Dieu merci, aleluya. Li la. Amen. Nwi mo'nn vini, nwi nou ale. Anfin, avek kostim, avek sari, avek. Zot sezi mwa, mo redir ou la. E mo trouv boukou sinema dan boukou lanterman, mwa, right? Parey kouma nou fer boukou la, o 50 maryaz, nou fer boukou lanterman osi. E sa zour la, nou trouv bann dimoun lager akoz met enn bag fantezi, pa met enn bag fantezi. Nou trouv boukou sinema devan nou. Amen. Alor, se pou set rezon, le sali de nou lam li inportan. Alor, pa les nanye vinn pran plas de Die dan nou lavi, frer e ser. Amen. 1 Rois, le chapitre 11, verset 4, nou move on maintenant encore. Nou relir sa, li dir, à l'époque de la vieillesse de Salomon, ses femmes inclinèrent son cœur vers d'autres dieux. Son cœur ne fut point entier à l'Éternel. Nou reget kelke verse ladan. Se enn kiksoz tre efreyan, frer e ser. Amen. Vwala enn kikenn ki Bondie inn beni li, li prospere. Sa mo redir, dan lavi, nou tou ki la bizin prospere, bizin, nou okouran de sa, se le plan de Dieu pou nou prospere. Zot dakor avek sa la? Biensir, nou prospere, nou kone ki nou prospere. Nou prospere pou vinn greedy ouswa selfish la, non. Nou prospere pou nou kapav et enn benediksion. Yer, mo redir sa, nou fer enn travay, bon travay sosial a Baie du Tombeau, me pou fer travay sosial, fode ou ena pou ou kapav fer li. Ed mwa la. Boukou dimoun, mo anvi fer travay sosial, mo anvi ed dimoun, mo anvi vinn Mère Teresa, be kouma donn sa bann dimoun la manze? Bizin kas pou donn sa bann dimoun la manze, nespa? Alor, nou bizin, nou obzektif li inportan. Me li tre, tre inportan, ekout sa ankor enn fwa. Ki enn kikenn ki prospere sa nivo la, tre beni, ti ena laglwar, ti ena 1000 fam, ti beni, ti ena lasazes, me inn ariv sa moman la avan li mor, Labib dir nou so leker finn tourne kont Leternel. Poz nou lame lor nou leker. Dir leker, to pa bouze la. Non, non, to bouze. Atann. Nou refer lapriyer bien bizin. Non, priye, se bizin kone ki nou priye. Li bizin bouze fizikman pou ponp disan, sa we. Me dir to pa tourn kont Bondie. Koz ek nou leker, dir leker, tou arter fonksionn normalman. Nanye pa bouse, ni okenn kolesterol la. Spiritiel nou pe dir la. Amen. ki sa leker la pa tourn kont Leternel. Le verse 9, Labib dir nou Leternel finn ankoler kont Salomon, parski li finn detourn so leker de Die. Get bien sa parol la. Kwa ki fer Bondie met sa parol la ladan la? Qui lui était apparu des fois. Ki fer met sa, ki fer? E toultan kan ou lir Labib, pran letan pou get sak ti detay, sinon ankor pou rat bann revelasion la. Pa net lir li kouma enn roman. Labib, se pa enn roman. Etidie a enn moman done. Etidie, e poz ou mem kestion, me ki fer sa? Kan mo poz sa kestion la, mo gagn sa revelasion. Inn paret avek li de fwa. Sey pans sa, frer e ser. Zot kone Salomon. Li ti enn zero an limem, li. Dakor la? Li'nn erit enn leritaz de so papa David. Li'nn take over depi David, li vinn lerwa. Dakor? Par default. Me mintnan, gloire à Dieu, o debi, li ti inb. Boukou dimoun koumsa, kone lerwa Saül avan li site. Labib dir nou se enn kikenn extreman inb. Kan profet pe rod li pou lwin li, to pou vinn lerwa, mo garson. Labib dir nou li'nn sove, li'nn al kasiet. Li dir, mwa ki pou pa, mwa, mo vinn lerwa, ki ou pe koze la? Boukou koumans tre inb, tre zero. Me apre, kan nou koumans monte, lot zour, mo'nn lir sa kelkepar, met sa lor Facebook, li dir, "Don't let compliments get to your head, and don't let criticism get to your heart." Pa les konpliman rant dan nou latet. Samem ki apel lorgey, larogans rantre. E kone kouma ki sa koz la, Dokter Yonggi Cho dir enn zoli parol. Li dir konpliman, kan boukou dimoun, kan nou fini, bann dimoun vinn dir, "Bishop, mersi, enn siper parol. Mo'nn tre beni, mersi." Paster dir, "Non, pa mwa sa." Kone ena bann dimoun fer? Trouve ena bann dimoun rant dan lot lemond. Amen. Amen. Apel lemond di koukoulenn. Alor, kouma ou pran enn konpliman, pran li kouma enn chewing gum. Konbien deza manz enn chewing gum? Ou kraz li, me pa aval li, pa les li tas dan ou lintestin. Vwala kouma, wi, mersi, e biensir, nou donn Bondie laglwar. Sa se vre limilite. Ena dimoun panse ki zot telman inb, anverite se lorgey degize. Right la? An pansan zot et tre inb, se enn lorgey degize. Wi, mersi. Mersi pou ankourazman. Nou donn Bondie laglwar e kontign priye pou nou. Sa, mo krwar, se labalans ki tre inportan. Alor, li koumans inb, me Bondie dir li, "Mo'nn rapel, defwa mo'nn paret avek twa, fiston." Amen. Ou rapel ankor, li pe plore, dir, "Papa, sa nasion la gran, mo papa inn kit mwa la. Avek 1 miliar roupi, zame mo'nn swiv enn kour management lor finans, nanye. Mo pena enn ACCA zero, nanye. Kouma mo pou zer sa miliar la?" Li dir, "Papa, priye." Li priye. Bondie dir li, paret avek li, dir, "Salomon, dimann seki to le. Donn mwa sazes, intelizans, mo fer sa, diriz to pep." E Labib dir nou, Bondie paret avek li, donn li enn sazes ki zame. Le Seigneur Jésus-Christ koz de li dan le Nouveau Testament, dir kouma Salomon pa finn ena personn, pa pou ena personn. Dan so sazes, dan so laglwar. Alor Bondie fer li rapel, "E mo'nn paret avek twa, mo'nn tir twa zero lake. To ti laba, mo'nn amenn twa la. Me to'nn ariv enn plas kot to'nn les bann fam, bann kiksoz detourn to leker de mwa." Se sa ki Bondie pe rod fer li konpran. E Labib dir nou Bondie ti ankoler avek li. Se enn tre, tre danzere sitiasion, tre danzere pou ete. Dan le verse 12, "Seulement je ne le ferai point pendant ta vie à cause de David." Tann sa bien. Akoz enn mank de la crainte de Dieu, kikenn, pran sa parol la kouma enn warning. E pa et naiv, et ignoran se matin. Mo explik mwa. Wi, lom pli saz. Dakor la? Li pa'nn resi disern sa lespri ki pe vini la. Li pa'nn disern sa latak ki vinn kont li la, si nou apel li, parski Morisien, enn tipe nou kontan met tou zafer lor Satan so lede osi. E a enn moman done, Satan pe dir, "Pa mwa sa, to mem sa. Pa mwa ki sanz to leker, twa ki pe sanz to leker." Zot avek mwa la? Eski zot avek mwa? Right, li parey kouma ena bann dimoun manz boukou gra. Mo pa, zot manz kolesterol par kilo. Apre dir, "Frer, lediab inn donn mwa kolesterol." Non, ou mem sa. Ed mwa la. Amen. Ou kone kouma bann lontan, bann lepok lontan, sa inn sanze inpe. Sa bann dimoun ti ena bann zanfan, boukou zanfan. Bondie inn done, ki nou fer, nou pran? Non, twa to ladan. Ena to par ladan, amen. Vre pa vre? Kretien inpe sa bann zafer manier la, hein, met inpe swa Satan, swa met inpe lor Bondie, parski nou pa le pran responsabilite pou nou prop lavi e pou nou bann aksion ki nou fer. Amen. Alor, tre inportan, nou retourn ladan la. Selman, mo pa pou fer sa pandan to lavi akoz to papa. Tann sa bien. Ekout sa bien, frer e ser. Lakrint Bondie e lafason nou mars devan sa fas, in his sight, devan Bondie, li koz pou nou apre nou lamor. Li koz de zenerasion an zenerasion. E si zot lir laparol de Die, apre Salomon, ena boukou lerwa. Konstaman, tou sa lerwa la, kone ki Bondie dir, kat, sink zenerasion vini apre, apre la. Bondie dir, en, en, to pa finn mars kouma mo serviter David. To pa finn mars kouma mo serviter David. Li ale mem. Voye, seki sa bon ki nou fer la, seki nou mars devan lafas de Die, nou et agreab a Die. Se pou set rezon li fristran parfwa, mo dakor. Li dekourazan parfwa, mo dakor avek sa. Ou'nn fer enn zafer, finalman, an retour, gagn enn COUP PIED. Right, zot sezi mwa la. Mo dakor sa, me selman nou fokis bizin pa lor la. Nou pou fristre, nou pou kontign fristre. Satan pou kontign servi so bann disip pou dekouraz nou. Dakor? Me pa nou fokis sa. Kontign fokis nou sur le Seigneur. Papa, mwa, get sa. Zot redir wi, zot pa dir wi, zot dir mersi, zot pa mersi, zot apresie, zot pa apresie. Mwa, pli inportan, mo pou fer seki bon devan lizie de Leternel. Enn kikenn dir amen se matin. Viv avek sa, devlop sa. Parski se enn lespri sa. Me dan 10 dimoun, nef pou apresie ou, enn sel, ou dir, mersi, bravo, enn sel pou vinn dir, "Eh, to enn lalo." Kanmem, li bliye ki lalo pli ser ki poul. Non, zot kone dan liv lalo, ou gagn de liv poul? Mo kone, zot pa manz lalo. Right, ok. Mo kone, mo kone. Bann nouvo, zot, parski zot intelizan, me fast food, fast track, e mor vit osi. Tou fast, fast, fast. Amen. Lalo pli ser ki poul. Pran lekot ki fer lontan, bann dimoun dir, "To enn lalo." Wi, lalo la, vedir enn zero sa. Me aster kan ou dir enn lalo, vedir to ena valer, hein? To pli ser ki poul. Zot avek mwa la, frer, ser, pa pran li, pa negatif, pa dekouraze kan dimoun dir ou lalo. Dir, "Mersi, alelouya." Amen. Zot, mem Joel Osteen dir sa. Li dir, nef dimoun pou dir ou mersi, pou apresie ou. Ok. Me enn sel dimoun dir to enn zero, to enn lalo, ou fini, ou down. Zot remark sa, zot remark sa ki fer. Lot zour, mo kav mo ale, mo dir, mo tre apresie, mo ti dan senior citizen, mo kontan ekout zot, mwa. Parski zot ena sazes. Enn ladan pe koze, dir mwa, zot pe fer resitasion, dir mwa, wi. Dir mwa, ou kone parski pli move la, li pli fasil rant dan latet ki bon la, sa. E se vre. Move, pli fasil, negatif, rant dan nou latet ki pozitif. Alor, tre inportan, regard bien ki David fer. Akoz David, Bondie dir, "Mo epargn twa. Me mo pou fer li pandan ton fis." Verse 12, ankor enn fwa, silvouple. C'est de la main de ton fils. Tann sa bien. Enn revelasion, mo termine 2 minit. Akoz David, sa, Bondie pa exekit so zizman lor Salomon, mem li'nn pese, li'nn fane tou zot kiob la. Me akoz li inn fer seki move devan lizie Bondie, so garson ki inosan, enn zizman pe atann li avan mem so ler koumanse pou pran lerwayom. Zot konpran, mo kapav redir sa la? Akoz David inn mars drwat devan Bondie, lakrint de Die, inn fer seki bien devan lizie Bondie, apre so lamor, so garson kontign et beni, Salomon, a tel pwin ki Bondie retenir enn zizman, enn malediksion lor li. De lot kote, ak Salomon ki finn fer move devan lizie Bondie, so garson ki inosan, pa ankor mem pran larelev, zizman, malediksion pe atann li pou koumanse la. Kouma li pe koumans pran rwayom la, li pou koumans dan malediksion la. Waw! Sa bizin fer nou gagn boukou per. Lakrint de Die, mo pe dir. Zot avek mwa la? Sa bizin pous nou pou kontign. Se enn zefor sa, li pa ariv otomatik, personn pa'nn arive. Fer enn zefor pou fer seki drwat devan lizie Bondie. Enn kikenn dir amen avek mwa? E li'nn kit, vwala legacy ki li'nn kite, e li'nn kit sa pou so zanfan ki ti vinn apre li. Alor, kelke tan de sela, mo finn koz lor legacy. Right? Legacy ve dir ki nou kite apre nou, nou ale. Nou pa pou la eternelman. Viv nou lavi dan tel fason parey kouma David. Mo terminn avek sa. Viv nou lavi dan tel fason parey kouma David, ki apre mem nou pa la. Si Lesegner retourne, gloire à Dieu, si Lesegner pa la, ki sa bann kiksoz nou'nn fer devan lizie de Leternel, li pou res touzour enn referans. Pa extraordiner sa referans? E se enn referans eternel, vous autres. A tel pwin ki dan le Nouveau Testament, Jésus-Christ est appelé le Fils de David. Get sa linpak la, get sa linflians la. Sa se enn legacy. Sa enn mesaz mo prese bann paster la. Mo challenge zot. Wi, parski laba tou koze se Ferrari, Jaguar, lot, lot, ki tre bien, mo pena okenn problem avek sa. Nou krwar dan labenediksion de Die. Me fer atansion ki sa bann kiksoz ki Die donn nou la, li pa detourn nou leker. E ki Die li res premie. E tou leres zafer, li vinn apre sela. Nou met nou debout, nou ferm nou lizie, nou priye.